Navola Village. Cola vina mai Navola. Navola Village. Totoka vakaoti na draki nikua. Via cila toka mai na siga, rugurugu toka na draki ena so na vanua. Qo na Nasikawa. Nasikawa Vision College. Nasikawa Vision College. Vei kemuni na veiwekani mai Navola, sa gole tiko yani qo na vakabula vei kemuni. Totoka dina na draki. E cila toka mai na siga. Na draki sara ga ni sili waitui. Voleka yani qo ko Mave. Gutu cola vina na veiwekani ko Mave. Me ra were mada ga na veicoro tu qo. Me laurai mai na baravi. E so na cauravou ni Komave me ra werewere ena veibaravi qo na totoka sara, e. Ra kelekele mada ga na lori. Ra sarasara. Sarava tu na waitui. Bula Bex, Sesi, bula vinaka Eleanor, bula Thompson, James, Kufefe, Ben Ray, Luciana Kane na bogi, bula vinaka. A cila tale mai qo na siga. Viriviri tale na uca. A kai dua dina na draki, e? Visau, e? Voreke. Voreke Fiji. Tela ena Warwick. Totoka. Yaco mai Korolevu. Totoka na draki ena yasayasa vakaRa. Tu ga na Korolevu Community Post. Police Post. Kei na National Fire Authority, Health Center, Post Office. Isa. Na baravi Korolevu. Dau tu i ke dua na hotel, e? Korolevu Beach. E? Hotel levu sara ga dau tu i ke. Korolevu Airport, e dau tu tale ga kina na rara ni waqavuka. Qo na gaunisala e Biausevu, e? Biausevu Waterfalls. Korolevu qo se gone lailai kina. Ratou dau veisa na ratou na marama tinaqu mai Kadavu kei ira na marama ni Vatulele. Ra dau caka masi mai e Samusamu, ra qai dau gole mai Korolevu. Kele mai na waqa ra qai veisa. Soli mai na masi, soli na ibe vei ratou na marama ni Kadavu. Sa vakasamataka sara se gone lailai. Tou sala vata toka mai kei noqu na. Bula momo bai. Momo bai Kilioni. Tou bula mai Perth. Totoka tu na draki na yasayasa vaka-Ra. Cala vei na Vatua Village, koro Vatua. Tiko Vatua, sa qai tiko Vatua Lailai, e? Vinaka vakalevu Mereisi, ni bula vinaka, Ana Rera Bonu, Hazina Bibi, bula vinaka from Votua Village in Fiji. Isa, dou bula mai Northern Territory, mai Australia, Siteri Korolala, Northern Territory. Ni sa bula. Koro tarava o Koro Votua, qo Votua Lailai. Votua kei Votua Lailai. Cava sere? Votua Lailai. Sa kemu idivi ga koya. Dau kala tu na siga. E Votua Lailai. Na tela qo ra cakacaka kina na waka Votua Lailai. Na Viti. Ia, bula vinaka e Limi. Ia, sa mai vacegota. Sa oti na qaravi tavi, e? Na qase, ia. Au gole ga mai na nona veibulu. Niusiladi. Bula vinaka weka. Ia. Bula Josie. Aloha, Josie Howard. Aloha from Fiji. Greetings from tropical Viti Levu. Reminding me of Hawaii right now. Coral Coast. Coral Coast. That's Maui. That's Maui. Yeah, it's not Maui in Hawaii, but it's a place here in Nadroga province on the western side of Fiji that is named Maui. Eh? I think the owners must be connected to Hawaii. They have a hotel here. So this is where most people come in for lunch. And it's a beautiful place to hang out, have lunch, enjoy the view. Yeah, Maui Bay Estate. See, this reminds me of Kona. Okay, Kona in Hawaii, on the Big Island. It looks exactly like this. Lots of flowers. So we have bougainvillea flowers. Dou tukuna rogo vinaka na domomuni ni o ni lagasere, io. O Marie Toga. Tina Mosi, rogo vinaka ni lagasere. E, dua tale na sere, sa varogo tiko mai qo Marie. Oi. Sa na sere kei Vatualelai. Bula, bula Marie. Sere rogo vinaka na sere kei Vatualelai. And it connect the song to the village of Vatualelai. Baleta o Viti e dua na koro, dua na sere. Right. Tu na nodra sere yadudua na veiwekani, e? Marie, ke o vinakati koya me lagasere tale, ke ni tukuna ga mai na yaca ni sere. Me rawa ni lagasere na turaga tau. And you have to pay, Marie. Ni bula, bula vinaka Lumita Waqa. Io, dua na vanua totoka qo. Sa ra waitui mada. Lolo mai Tagaqe, Tagaqe, Nadroga. Tagaqe, Nadroga. Vinaka, vinaka. Ka tiko mo Marie mo lagata dua na sere. Sere kei Serua. Oi. Oi lei Serua. Oi lei Serua. Cagicagi. Bulabula, kemu idivi, ni tale tu na ua. Oi lei Serua, cagicagi, bulabula, kena tale tu na ua. E, vakabula mada vei nomu tau. Sa bula vinaka, bula vinaka tau na sere ni Serua qo na gauna veitalanoa kina na yasana Serua. Na yabaki 2022, e? Ia, e sureti kina dua na gone Tailevu. E vasu Serua, e susu koya. I Korovusolou, e? Ia, nona bubu, marama ni Serua. Mo nona bubu, marama ni Serua, marama ni Korolevu. E tu ga e koro Visilou. Ia, e vola o koya na sere, ai? Vola o koya na sere. Na lako na veitalanoa ni yasana Serua, na talanoa with Doctor T. O na qai raica kina na, ni dau talei tiko kina na sere, e? Na sere, na sere. O sa qai rogoca vakadua na sere. Sere totoka, e? Dina sara. Ia, vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kerekere. Oi. Bula Raivaqa Akata. Dou bula mai California, Rosie. Au kila ni batabata sara tiko mai California. Qo ga ina Tabua Sands. Vala. Katakata tu Viti. Ia, katakata sara tu ga qo Viti. Katakata. E vala tiko ga meca dau vala. Vala tiko ga gade. Kena saravanua. Vili tiko ga niu. Vili tiko ga niu. Ko dau biu tiko kina noqu post ai. E dua tale taro tale mai, a cava sa caka? Sa na biu sara ga i Babana e dua na isaba. Ua me tagaqi qo. Io, sega, Namada. Oi, oi, Namada, Namada. Tagaqi sa oti mai. Tagaqi. Namada, na koro Namada. Koro o Namada. Dua ka, da raica na koro qo na Savakara, e? Doctor T. Na sa ra vale vivinaka ga na vale simede. Caka vakavinaka beka ni tu vei ira na ilavo, e? Saravanua. Ia na sara. Au vakasamataka tiko na koro ya, na tekivu mai Navutulevu. Vunaniu. Nabotini. Vunaniu, Korovisilou. Sa ra cakacaka kece ga na saravanua. Sa vakaraitaki ga na mawe ni saravanua. Io. Na lisi. Kei na o ira cakacaka na otela, e? Vakataroga tiko na vei ko, na vei cava na vuna se caka kina teitei. Na veidelana tu qo, baleta qo ni sa tu vei ira na ilavo, e? Teitei sa valalai tu ga. Tu ga na vili niu, tu ga na tavioka. Ke sega ra lai volivoli mai na market. Dina sara. Qo sa take a break. 1 kilometer ahead, e voleka ni qo na Baravi Handicraft. Ai, sa totoka dina na baravi qo. Rai, rai. Ra kele kina motoka, e caka na vakataka.